hakani ka kynthei nya sngap ya kawai ka jing to khana na ka Phlim ka balai kerteng gerita ka bala pelai asnam arja kapra loong ba ka jing to khana ka stang hakanong ba New York hakabal dan kawai khana Samla ka kerteng ka Francis bar ka batrai ru kom kawai tras hapo kawai ka restaurant kat ba ka dang liphai shiyeng kalap ya kawai ka bek badai trai de kawai kynthei ka kerteng ka gerita hakabani kong kamsim dan jingmut Mynsiem ya kata ka bek Henry kemudian berkelarai wanrah langi kata kebek Shillong long baka Francis kasa ringkat berkepor lok jangka kebatip kerteng kum ke Erika arah balapoi hiyeng ke Erika kelong ke Francis baka ni Mynsiem ya kata kapisa napo kata kebek Henry ke Francis pat kelakang persya baka nilek kamta having kata kelairai berpulut ya kepor dak bepet Phlim hasenema barka badang pet ya ke Phlim ke Francis keladap dak jisusi habakkan mau ilak kemi namar mensyua kejisemat banwan syakanik senama ringkat berkemi jangka tangba kemi pat laklat no haunus nam barang sudap kat ba ka jingide jangka bokpa pat kamlong setia ke bosong sok songsan namar bamatau layo maina baru bobon kambet tang hajak katrai hakasngi ke babut habak lalap ya kajakasa jangka gerita lingba na kata kabek ka Francis klalit mi singsa jangka mat pai no ya kata kabek kagerita kelas hongu sikat day ka jing Mynsiem jang ka Francis komta kelak hot sobaya ka sepo yeng bari di sha spela kat barang di ya ka sha kayo sungo ya ka jing sawa ka bami na shelndat kanro babu ya ka piano Henry kagerita ka ong bagi day ki paramarjan ki badang bun kam ban bhai ka yeng jangki hang ni ka Francis ka shamru bulok jang kagerita loklat no kat ba ka khon jang ka pat ka bakarteng ka Nicola kadan chakanong ba Paris jang ka France kini arngot kila kloy baha banijan perlok namar kima dia kaju ka apot kom ka jing susi bat ki jing kenja ka Francis kala ajing murru ya ka gerita bakan rino dukun ksau knang ban laj ni ki jing kenja tangba ka gerita pat kam simtre namar ka ong bakadang kan mau yok so barim jangka badaswa bakan yat no ka Francis kala airu do number phone jangka yok kumnure kan kwa benri yok ksau Slem tangkat to kan nepor ka gerita kala phone ya ka Francis nakabanta bakan lit pay yok so kumta hakasngi ke babut kila rai Mynsiem dukso balhe lupa bat kila jet kerteng ru yu tauk so do morten nadu kani kasngi poro arngot kila jan perlok bha hakaba kila pulut ru sibon kepor padang joki barah kawai kasngi ke Erika kila wer le parti lam yak Francis tangba ka Francis bat kamsim matre namar ko ong pakladap banyakot bam jamiat chayeng jong ka gerita hakajing dom ke Erika kila keno ek Francis baka supran kam ya ka gerita ban bujuli hakajaka kami jangka hadu baka ni ka jingkran kala pendam kala pat ek Francis nang ta ka Francis ru ka sami no na leye ban ni bamja shayeng jong ka gerita loong baka jingi dei perlok po isida jongki kala kan san ka jingi dei perlok kawam isingan hakapor baka gerita ka pa ek Francis bakan Mynsiem lami mombati na po duli loong baka Francis kala kum bakla plip ban ya ka wei pat ka duli hadu bakla kendit banyu i sibun teli kibek kibadan lalaki jong ki kerteng kawai ne kita kibek kadon yu number phone bat ka kerteng jong ka samantha kat baka wei pat kadon ya kerteng bat number jong ka hi kani kamut baka gerita kadon jing tumu khnang ban le klet ikibek jong ka haporel ka khana hakani kapor kam so suksyo ban bam pendap ya ka jing bam hakaba kala ongru ya gerita baklan kam ban lejno hi marmar ringkat baka jing kermen baka gerita kan mansu akalintia jangka Henry ke Francis kami olaj setiar ke basuk hakaba ka gerita ka jupha message bet jaka man ka klepmat kani ka brio kalaj miru syarostran batrai ke Francis hadu bak Francis kelapla haka bakla lap sibun kibek na katuduli hayingsa jangka barkam kwa ru ban ngop hakajing riam balapan up damaka nang ta kala ongru bakim kwa su banangya kendo biang nang niskmat ka gerita pat kadangi biteng bet ban bot di nek Francis loong baka juyang sa akhamat jang restoran laki kanta bat pejsa sa ka Francis haringkat kadur khamat ka beite hapadeng ka jing bom songngan ka Francis kalaiban ujor sa kipulet tangba kipulet ru kilakan taj ban kam ya ka gerita namar Mynsiem layu i ya kanu ka kamsnio bakale hadin kata ka gerita kala persyang ru banyak kendu biang ik Francis saporel kat ba ka Francis pat ka jolat ban perri bet naka kajing le ker jang Francis kala pelong ya gerita ban buddian sai ka porlok jangka ke Erika hakaba ka jusendur ya ke Erika haman ki jaka bakadon bat pha pat ya kata kadur sya ka Francis habai i ya kane kala phone ko kloy sya ka porlok
bat pha yaka bakan phet nok marmar nakajaka bakadan ka grita kadang ya bitang baik ban bot dien ya ke irika ban chandoru na dien jangka kadba ke irika pat kami i serngi e ya ke grita bakladan hajan berka handrei haka bakaddo ke irika ru klayo lat ban phet no nakti jong ka grita hakaba klayo bandung no apo kali ringkat bat ka Francis hakasngi ke bobot pat ka Francis namar bak slai palat yokuso bagidang shutia bat ka grita loong bakalalik mi biang siyen jongka baka badang khandra ke dosbin najan yeng jong ka grita kalap baka Nikola ka khun jong ka grita kamdan satya saparis hadin kata klayo lat ru banyakandu bat ka Alexa kabadai ka podlok bay jantam bat ka Nikola ka Alexa ka batai baka Nikola kladap ban penyap no ilade nadu saus nem menshwa bat kamshim nadan satya sha paris nangta kaya thuru baka grita kadai ka bri ka badan jingpang baka dairu nakari Hungary hakasngi ka babot ka grita klalimi biang syarostaran ban bam jingbam ka grita klaong baka skwa tang bakin yakran handrei ka Francis pat kamshim latre nakani kadaw ka grita klakiu ka jingpitar hakaba klalan tharu yakata klat wan bat pangklak hongpong ru yakimik shuki na kata restoran hadin kata ya ka grita lasa pansange no hakinong tray bala IT pat yaka syakipulit Henry tang hasngi ke babot pat ka Francis klayo jing tep bakipulit kila pelat no ya ka grita ka irika kala ajimut bakin juthok ya ka grita hakba maka kadai bani sa no sayeng kupa jongka daga jing thumu bakan yele si kan khangla ya ka grita palmani kendo biang ya ka Francis ru kala songi hap ya kani bakla menjor banlet tangba kala rai pat pandai ya kendo shwa bat ka grita bat ithu aka baka bani sa no askawai pat ka chaka haba kayo smoy kani ka grita ka kedup skam ya ka Francis hakaba kala terwaru bakni di sha shwa spela batang shudi ya kasha ka Francis kala kelon hamadan namar baka grita kala ban be dawai hakata ka pilasha ka grita hadin kani kala set kot ya ka Francis hapo ka wei ka senduk tangba kani ka jing syaget nap kalong tang gajing pos new ka Francis haba kala kendet jaintia ka syam ya ka irika hapo yeng jongka hakaba kala pha ek Francis bakan lum kan lang no ek cer kitar namor bok pa jong karo ula ap upai ka spo nangta ka salet rung no pat apo ka lef hanrei ka ta ka lef baka syong klayat tam ya kamala baka dai banher nangta ki karo pat kilatur syaka na boro arliang haka jing sisa ka jing ya kendu ya ki erika baka jing don jong ka apo ka lef ka dai ka bos pos niu katba ka jing sya set pat apo senduk ka dai ka jing sisa bat hakani ka kanti kala kandet sisa na kajing po asniyo bat kalal nyar ting e hapa ka syamil de bakadan hapo ka senduk ka gritaru kala lej ben play ya kata ka senduk tangba kala syam tang ya ka phone bat khang biang pat ek Francis hakata ka senduk ya kata ka phone kala penan kam hakaban text bat ke erika khanang ban pringet ya ka bakladan sisa sayeng jong kupa katba yu kupa pat ka pentip bakal lej bat ke erika nakani kada ku Francis kelas akot baj hayeng jong ke edika rek tayo klam dan satya menuru banwan wat eka hakawe ke janmiet kat badang ipun kre jeng bam hakam rasja ka Francis kelayo ekalat ban thambor ya ke grita hadu banadukot ru ka we nek sin reati jongka nangta ka sapdu ru yakan khle haswa bukan persang phet yelade hanrei boro ke jingkhang pat adap ban khang skamba kumta Francis kala persang banwa jakami ipat nasakrum jong kayeng nakrum jong kayeng kalapan ban yakamedyap jong ka samen tabel belathap apo koi kapla hakani kapor ke gritaru kalap yang ik Francis bakla set yakana sentur hadu bakan dayap ler nangta ka sailam yaka syak kamera badan hadin jong ka piano bak sate pada ka halor ke jantia haba phai pat shokupa long bamenta ukupa lalet ben khmi ela ka jong ka khun hanrei ulapan ban tangi ke edika pat hakani kapor boro orngot kisungthu bakadan ke ka belajai ke Francis komta kupa lalet bani kendo yo pulet khnang bakin penwat lam yak khun jong pulet habola pe ka file jong ka grita usam baka grita katraim chwa kom kanos tangba klasa penduk kam no pat namar baka jupnan kam tu yakidawai penyothya upulet ru marmar lalet mi sayeng jong ka grita hakaba makaru klap reng sobayu hapo yeng bakenikran ka Francis pat haba kasmuthu badan kibre kibawan hakani kayeng klai ksa persangkat bala ban pedio sngo syaki khnang bakila ban ajing rap yaka
Kani ke jing ksat kelap pelong yu pendulum jang ke piano bon tiet. Kat ba ke gerita pat ke kam. Bakata ke jing sawa kadai kabla penmi dok sau jang ka. Kumta kelap kiu shalo da ka baong. Bakan lai bente shwa yuk sau jang ka. Haka jing kmi bnya ya kani ke yeng. Upulit satang kendiat olah jan lap artat ya kata kamra blaset yak Francis. Handai kan san ke gerita klon mi no bakla dong yu uru njak narandang hadu bon dokolon hamadan. Wala kata dong yai persang ban set ya ka de kagon ban lalat syarut ke gerita kala syem ya kata kagon bakla set kala yu hadu bundayap ya kamet jong ke setap akapla bat beru dah kenjada wai na kadur haswa bukan bu pat sekrum yeng haka sengi ke bebot ke gerita kala biang bat songrel kenang ban pengop sai ki wei pat ki kynthei haka ni kapor ke wei kena samla ke bakdor snyu kelangat haka bakla syem ya kata kabek ban lepin pai sai yeng jong ke gerita kat ba kering ikran ka piano ru kelapa biang ka bemut baka Francis kala persang biang banyak sait ka gerita kala aidau do keju da ka boong bagi dei para marjan ki papmi ya kata ka jing sawa kumta kala yang ban khmi shwa bat aba kalon phai biang bandi ya kata coffee kansan kala kam telot bat kelon sendan hamadan ka bapen kendet hangni kalong bakata kynthei kadai penban da ke erika kablaju ap khmi anti ya ka gerita bakan wan ban bu bang ya ka bek apodel ha ka bakut ke erika klayolat ban pelaj emno ya ka Francis kabla syate ha ka jaintia nang ta kisah set kelapat ya ka gerita hapo jong kata ka senduk khoblei sibun